Dilemek terbalik. Baru dilemek semua meneh. Paris mano, Paris? Barang kereta tu.